Posachedwapa tikuonesani nkhani zimene zawerengedwa lero lino pa wireless yakanema ya Times ndipo owerenga nkhani zimenezi ndi Banda. Takhalani pompo mumvesere kuti kodi lero lino pa 13 May 2025 kwachitika chiyani. Tanetsatane za 7 koloko koma poyamba pa nkhani zathuzi nayi mitu yake. Boma lakweza mlingo wa malipiro ochepetsetsa omwe anthu amalandira pa ntchito ndi 40%. Amalawi akumbukira moyo wa Kamuzu Banda pa 14 May pano. Ndipo munkhani usiku buno bungwe la CHRR lapempha nthambi ya polisi kuti ifulumizitse kafukufuku okhudza ziwawa pa ndale. Tili ndi nkhani zimenezi kuphatikizanso zina kotero kuti ngati mungathe madzulo ano tiye tikhale limodzi. Ndipo nazi nkhanizi bwino lomwe. Nduna yona za anthu ogwira ntchito apita dimba yalengeza kuti boma lakweza mlingo wa malipiro ochepetsetsa omwe munthu amayenera kuti adzilandira pa mwezi kuchoka pa 90,000 kwacha kufika pa 126,000 kwacha. Adimba alankhula izi pa msonkhano watu la Nkhani omwe adachititsa mu mzinda wa Lilongwe. Kumeneko kudapita mtolankhani wathu Pemphero Malimba watitumira ripoti lomwe akuwerenga mdzulo buno ndi Mese Matonga. If we set minimum wages too low, the basic needs of workers and their families will not be satisfied. Nduna za ntchito apita dimba yatikuweza kwachitika atachita zokambirana ndi akuluakulu a bungwe la Malawi Congress of Trade Union ndi Employees Consultative Association of Malawi polingalira kukwera kwa mitengo ya katundu komanso kutsika kwa mphamvu ya kwacha mwa zina. Adimba ati unduna wawo uonetsetsa kuti ukuyendera malo osiyanasiyana kuti uonetsetse kuti olemba anthu ntchito akutsatira mlingowu. Kusatsatira zimenezi ndi mulandu oti mpaka akhoza kumangidwa mpaka ku prison. Ndipo ifeyo ngati unduna ntchito yathu ndikuonetsetsa kunena kuti tikupanga enforce kapena tikukakamiza olemba ntchito anzawo kunena kuti atsatire zimene ife tayika pano. Mtsogoleri wa Malawi Congress of Trade Union Achilsi Kunchenga wati osokhutira ndi mtengo polingalira kuti iwo amafuna mlingo wa 100% polingalira kukwera kwa katundu mdziko muno. Mbala chimanga zaka ziwiri zapitazi linali pa 30,000 kwacha. Koma pano tikunena pano lafika 80 malo ena 90 mwinaso 100,000 kumene. Ngati munthu akulandira tingo elekeza 90,000 ndikuti akukula thumba limodzi la chimanga. Munthu ameneyo tu ali ndi ana amene ali kuma university ayenera alipire komanso tiganizire nkhani ya transport. Mawu ake mkulu wa bungwe la Employees Consultative Association of Malawi a Zachitikadi wati bungwe lawo silayankhula zambiri mpaka litachita zokambirana ndi nthumwi zake. Mlingo oyambira wa malipiro wakwezedwa kuchoka pa 90,000 kufika pa 126,000 pamene mlingo oyambira ogwira ntchito m'mashopu oyambira pa 150,000 pamene ogwira ntchito pa khomo wayambira pa 72,000 kuchoka pa 52,000 pa mwezi. Kukwezedwako kwayambira panopa. Anthu osiyanasiyana akukhamukira mu mzinda wa Mzuzu kumene kuchitike mwambo okumbukira moyo wa mtsogoleri woyamba wa dziko lino a Hastings Kamuzu Banda. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera akuyembekezeka kutsogolera mwambowu mawa lino. Kuchokera mu mzinda wa Mzuzu nayu mtolankhani wathu Sam Kalimira. Pa 14 May chaka chilichonse Amalawi amakumbukira moyo wa Kamuzu Banda omwe anamwalira pa 25 Novembala chaka cha 1997. Mwambowu umachitika pa tsiku limene Kamuzu anabadwa ndipo chaka chino ukuchitikira ku bwalo la masewero la Mzuzu ndipo mlendo olemekezeka ndi mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera. Akufika mu mzinda wa Mzuzu lachiwiri Achakwera alandidwa ndi chigulu cha anthu ochuluka omwe sadaope mvula yomwe yakhala ikugwa mu mzindawo kwa masiku awiri. Achakwera analandidwanso ndi mlembi wamkulu wa chipani cha Kongresi Richard Banda, wachiwiri kuoyamba kwa mtsogoleri wa chipanichi Catherine Kotani Hala, akuluakulu aboma ndi atsogoleri ena achipani
achakwera omwe amenera kuti ayankhule kuna mtindi wa anthu omwe anasonkhana pa roundabout ya pa shoprite anangolonjera amalawi kuwasekerera kenaka nkutsanzika ndi pomwe mvula imayamba. Poyankhula pozokhudza mwambo wa Kamuzu oyimira ku banja la Kamuzu Akeni Kandodo anati Kamuzu anachita zitukuko zikuluzikulu mdziko muno ndipo adali mtsogoleri wa masomphenya pomwe adayalanso maziko a zitukuko mbali zonse. Ngati munthu amakonda kwambiri nkhani za agriculture za ulimi andi ali pampano ngati president mudziona pakuzi zambiri kukhazikitsa madimaki malo osiyanasiyana kuyambitsa ma ADD osiyanasiyana komanso anakhazikitsa ma extension research stations osiyanasiyana magawo onse a dziko lino. Zonse zinathandizira kuti ulimi upite patsogolo kwambiri mu dziko la Malawi. Mbusa Bezwiki Nkhoma yemwe ndi moderator wa CCP General Assembly anati mpingo nawo umagwirizana ndi Malawi pokondwerera Kamuzu poti adali membala wa mpingo wawo komanso ndi amene adabweretsa ngodya zinayi za umodzi, kumvera, kukhulupirika komanso kusunga mwambo. Ndi mtsogoleri amene amalalikira umodzi pakati pathu kuti Malawi ndi munthu mmodzi, Malawi ndi dziko limene liyenera kusunga chimenecho ndipo umodzi wathu udali chuma cha mtengo wapatali chimene chidachititsa kuti dziko lino zambiri ziziyenda bwino. Wapampano wa chipani cha Kongresi mboma la Nkhatabe Abenga Chiume ati Kamuzu amachita ndale zachitukuko osati zolimbana ndi anthu. Mwazina kumwambowu kukakhala magule zoyankhulayankhula komanso mpira pakati pa timu ya Mzuzu City Hammers ndi Civil Service United. Sam Kalimira ndi ripoti limenelo la Kamuzu Day kuchokera mu mzinda wa Mzuzu. Popirira nkhani zathu madzulo ano, nthumwi zomwe zili mu mgwirizano wa Agenda for Change zochokera m'mayiko 15 zikukumana mu mzinda wa Lilongwe kuti zikambirane momwe mayiko angathandizirane pa nkhani yoonetsetsa kuti anthu agwiritsa ntchito madzi aukhondo. Mkumanowu omwe wayamba pachiwiri ukuyembekezeka kutha pa chisanu sabata ino. Brenda Kayo akuitsatira bwino nkhani. Wapampando wa bungwe la Agenda for Change Ageti Halawa ati mkumanowu akufuna kukambirana momwe mayiko angapangire kuti athandizire kuthana ndi mavuto amadzi makamaka poonetsetsa kuti anthu akukhala ndi madzi aukhondo. Pali zinthu zina kunena kuti ngakhale kuti mayiko, mabungwe, madona, amaboma amatha kupereka ndalama kumanga mipope, kumanga mijigo, koma nthawi zambiri chimene chimatifuta ndichoti kodi mijigo imeneyo, mipope imeneyo igwirabe ntchito mpaka nakalekale. Ndi pamafunika kuti tiyike ma systems kuti pakhale china chilichonse pali anthu ophunzira bwino woyenera kuti azitha kukonza zinthu zija zikaonongeka. Ndipo mlembi ku nduna wa zamadzi a Elias Chimulambi atakuyembekezera kuti mkumanowu upindulira dziko la Malawi makamaka pokwaniritsa masomphenya Malawi 2030. Tili ndi ndondomeko kale yokhudzana ndi zijatu kuti Malawi 2063 tayambapo 10 years imene tiwanitse kufika pa 2030 ifesa ku Ministry of Water and Sanitation tinakhazikitsa ndondomeko mmene mu first 10 years implementation planning kuti tiwanilitse zolinga zathu makamaka kuti anthu akhale ndi madzi aukhondo komanso anthu azikhala ndi zinthu zipangizo za ukhondo kuti tikhale ndi moyo wabwino. Mayiko wandi ochokera ku mayiko a mu Africa, Asia, Europe, America ndi ena ambiri. Mkulu wa bungwe la Center for Human Rights and Rehabilitation CHRR Michael Kayatsa wapempha nthambi ya polisi mdziko muno kuti izifulumizitsa komanso kupereka uthenga mowirikiza pa zakafukufuku wa milandu yokhudza ziwawa pa ndale. Akayatsa amalankhula izi pamene mbali zosiyanasiyana kuphatikizapo apolisi akudzudzula mchitidwe wa ziwawa pa ndale omwe ukupitirira pamene dziko lino likukonzekera chisankho. Nkhani yonse madzulo ano ili ndi Daniel Zimba. Mchitidwe wa ziwawa pa ndale wakhala ukuchitika mdziko muno kwa nthawi yayitali ndipo la mulungu lapitali anthu ena kumponera mboma la Dowa
awo cha galimoto zachipani cha DPP. Kutsatira izi, mbali zosiyanasiyana kuphatikizapo nthambi ya apolisi adzudzula mchitidwewu, ndipo pali chitsimikizo kuti apolisi akhazikitsa kafukufuku kuti okhudzidwa ndi chiwembuchi aweruzidwe mwalamulo. Amayi Kokayatsa ati izi ndi zabwino, koma iwo ati akuona kuti nthawi zambiri kafukufuku pa nkhani za ziwawa ngati izi amachedwa kufika kumapeto, komanso anthu sadziwitsidwa mokwanira za mmene kafukufukuyo akuyendera. Iwo ati izi ndi zodetsa nkhawa ndipo sizikuyenera kupitirira kukhala choncho ngati dziko lino likufuna kuti mchitidwe wa ziwawa pa ndale uthe, komanso kuti mzika za dziko lino zikhale mogwirizana ndi mwaufulu posatengera zakusiyana pa ndale. Akuluakulu ku nthambi ya apolisi sanapezeke kuti ayankhepo pa nkhani, koma malipoti akusonyeza kuti nthambiyi yakhala ikutsimikizira anthu kuti yakhazikitsa kafukufuku pa ziwawa zomwe zakhala zikuchitika mdziko muno. Pakadali pano mneneri wa apolisi mdziko muno watsimikiza mchikalata kuti akhazikitsanso kafukufuku pa nkhani ya ziwawa zomwe zachitika kumponera mboma la Dowa, ndipo mbali zosiyanasiyana kuphatikizapo mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera omenyera ufulu wa anthu, komanso zipani za ndale zadzudzula mchitidwe wa ziwawa pa ndale. Nthambi ya apolisi kulimbi amene anamaliza maphunziro awo mchaka cha 2012 kumtakataka mboma la Dedza agwira ntchito zachifundo pa chipatala cha Chilomoni pofuna kulimbikitsa ukhondo. Apolisiwa aperekanso katundu osiyanasiyana ogwiritsa ntchito kwa odwala pa chipatalachi. Wapampando wa gululi a Cosmas Dick wati nthambi yawo yapanga izi pamene akukumbukira kuti akwanitsa zaka 13 akugwira ntchitoyi ku nthambiyi. Zambiri mu ripoti la Luwereni Mpasa, koma akuwerenga madzulo ano ndi Elvis Howahowa. Asilikaliwa anafika atanyamula zida zogwirira ntchito monga masaji, makasu, zidebe komanso zikolopa, ndipo anayamba ntchito pamalo a chipatalawa. Adiki ati gulu lawo lagwira ntchito yosamalira malo ozungulira chipatala cha Chilomoni kusonyeza kudzipereka kwawo ku ntchito yotumikira anthu. Izi ndizofunikira kwambiri chifukwa zimene zizipangisa kuti ubale wathu wa ife ndi anthu amene timatumikira kuti ukhale wabwino kwambiri, chifukwa polisi anthu amayiona mwa mtundu wina, koma kubwera kwathu kwaoneseraso kuti kumbali kwathu kuti timavala uniform tiliso ndikuthekera kumathandiza anthu ziwiri zitatu monga mmene tapezera. Kwa ena amene amaona ngati kuthandiza kuti ukhale ndi zochuluka kakang'ono kamene ungakhale nako, even kubwera kwa kung'ono mmene tabwera chonchi kungolowa mawadi muja tapereka chimwemwe kwa odwala, tachita kuona nkhope zawo zosangalala. So ichiso ndi chitsimikizo kwa tonse amene sitinayambepo tisadikire tizakhale ndi zambiri, ife tangogula tizinthu tochepa koma ena fe tithaso kumachita zabwino. So chimene ninganene kwa ena, tiye tipitirize kumatumikira kubwezera kwa anthu amene timatumikira. Ndipo mmodzi wa akuluakulu apa chipatalachi a Patricia Enaya wayamikira apolisiwa chifukwa cha kudzipereka. Tikuthokoza kwambiri for zimene zimasowa, anthu ena amabwera kuno mwina alibe chithandizo chilichonse, chithandizo chapereka chathandizirabe pa nthawi imene akukhala mchipatalamo. Mawu athu ndongopitiriza kupempha kuti azitha kubwerako mazathandizira ntchito zina ndi zina pa chipatala pano, komanso thandizirako anzathu ena odwalawo. Phatikizapo pa ntchito yosamalira malowa, apolisi aperekanso katundu osiyanasiyana ogwiritsa ntchito kuphatikizapo zakudya kwa odwala omwe anali pa chipatalachi. Mukuonera nkhani mwa tsatanetsatane madzulo ano kukufikani kuchokera kuno ku kanema wanu wa Times. Tili ndi nkhani zina zambiri bwino lino. Ndizira kwa wachiwiri wa mkulu wa sukulu ya ukachenjede ya Malawi Dr. Sunduzwayo Madise wapempha boma kuti lichepetse msonkho pa mafoni amakono. Iwati izi zithandizira kuti ophunzira msukulu za ukachenjede akhale ndi mwayi ophunzira ngakhale zinthu zitavuta. Amadise amayankhula izi ku sukulu ya ukachenjede ya Malawi kumwe kuli mkumano wa akuluakulu azamaphunziro okhudza njira zamakono. Chachikulu nchonena kuti tionesese kuti kodi ana asasalire mbuyo, mwayankhula bwino kuti dziko likusintha. Sitinganene kuti ayi dziko lizisintha ife tiziyenda amene tikufunira, tisalira. Tinaona kwambiri nthawi ya COVID. Nthawi ya COVID boma linanena kuti masukulu titseke, sitipata kuphunzitsa. Koma kumapeza kuti Malawi muno
masukulu ena apa mwambako opeza kubwino amene ana amapita kwa ndalamako amaphunzirabe anali ndi makompyuta mafoni ndi zina zoterozo koma ana athu ambiri aife amene opezerapo mwina mwapang'ono ovutikirapo sizimatheka fuana alibe kuthekera komanso ifeyo ngati aziphunzisiso tinalibenso kuthekera kuti kodi tingaphunzise bwanji chifukwa tinaphunzira kuti zisapitirire chifukwa chotero kuti ose aja awa ochokera kumalo ovutikawa ujene ndio awa ochokera kumalo olemerawa amene amaphunzirabe ndi awasamaphunzira ose analemba mayesa MSc amosi ndiye kwambiri ndionera kuti tiaphunzisa aziphunzisa athu azita kugwiritsa ntchito makina amenewa kuti athe kuwaphunzisa angaphunzise bwanji ana aja amvesese bwinobwino kuti nawonso ana aja mwina angatolepo kanthu. Ameneyo ndi Dr. Sunduzwayo Madise ndipo amalankhula ndi mtolankhani wathu ku boma la Zomba Jason Malowa. Popitira nkhani zathu madzulo ano poyankhula pa mkumanowu mmodzi mwa akuluakulu ku nduna za maphunziro aku ukachenjede Azizwa Nsukuma atundu nawo wachilimika kuti maphunziro aku ukachenjede afikire anthu ochuluka mdziko muno. Anayankhula motere ngati ministry yayamba kale kulongosola nkhani imeneyo especially kuyang'ana ku matitisi athu tikayang'ana ku matitisi teacher training colleges amene aphunzisi aku primary school curriculum yapanga include ma issues ya ICT andiso chimene tikuonaso kwambiri ndikuonesesa kuti tikhale ndi ma laboratories ma labs a ICT kuma teacher training colleges. In that way as akamatuluka kuma TTC kukayamba ntchito akhala well grounded in terms of knowledge and skills ya ICT. Maphunziro komanso ntchito za kafukufuku pa sukulu ya Kamuzu University of Health Sciences KUHES ku Blantyre ati zikuyembekezeka kupita patsogolo kutsatira thandizo la makina anayi oezera msinkhu komanso kulemera kwa munthu amene sukuluyi yalandira. Wapampando wa konsolo ya sukuluyi a Sostin Chiwocha ndiye wapereka thandizoli lomwe ndila ndalama zokwana 4,000 pounds. Daniel Zimba akusimba zambiri. Assistant Chiwocha ati iwo anakhudzidwa ndi mavuto amene sukulu ya Kamuzu University of Health Sciences KUHES ikukumana nawo ndi chifukwa chake athandizapo ndi makinawa. Iwo atsindika zakufunikira kugwirana manja pothandizira kuti maphunziro ndi ntchito zina pa sukuluyi ziziyenda bwino. Boma silingakwanitse lokha kuti zonse zofunikira mu university zikwanire. Ifeyo amene tilonyadira kuti tili ndi university yophunzitsa za umoyo ndi zachipatala titegepo gawo ndinaona kuti ineyo ngati cheya ndiyambe ndithu ineyo mwini wake cheya kuchitapo kanthu ndiye tikatero ndiye kuti ena tonse tiyeni tithandizire chifukwa university ndi yathu timayanyadira komanso tifuna kuti ana athu aziphunzira malo amene oti ndi abwino. Wachiwiri kwa chancellor wa sukulu ya KUHES a Macpherson Malewa wayamikira thandizoli. Equipment imene ithandiza kuti ma students athu akhale exposed to kuzinthu zapamwamba zogwiritsidwa ntchito. Ndi equipment yoti sitingathe kuipeza mzipatala mmene ma students athu amaphunzirira. So zikutithandiza ife kuti ma students athu akamaphunzira aziphunzira ndi zipangizo zapamwamba. Chifukwa timakhulupirira kuti ma students athu asangokhala ofunikira odziwa ntchito othagwira ntchito kumalawi kokhayi koma akuzogwira ntchito dziko lonse lapansi. Zinadziwikanso pamwambo opereka makinawa kuti sukulu ya KUHES ikukumana ndi mavuto monga kuchepa kwa malo ogona ophunzira, mipando ndi zipangizo zina zophunzirira. Ndi nkhani imeneyi yochokera ku KUHES madzulo ano tafika kumapeto kwa nkhani zathu mwa tsatanetsatane koma tisadasiyane na inso mitu yake. Boma lakweza mlingo wa malipiro ochepetsetsa pa ntchito ndi 40%. Amalawi akukumbukira moyo wa Kamuzu Banda pa 14 May pano lomwe ndi mawa. Ndipo bungwe la CHRR lapempha nthambi ya polisi kuti idzifulumizitsa kafukufuku okhudza ziwawa
Bandale. Nkhani zathu mwa tsatanetsatane madzulo ano kuchokera kuno ku kanema wanu wa Times ndizo mwezi ndipo ndimakupatsirani nkhani izi ndine Brian Banda malo mwa ife tonse kuno ku Times headquarters ku Blantyre tikufunani usiku opambana mwakoma nonse.